Iye mwẹ o, iye mwẹ o, iye o, iye, iye o, iye o, iye. Eo, iye, wẹ bọ ni fi ẹ, okay. Iye. Bọkhin. Osanobua. Bọkhin. Iye. Emwi wa suẹn vbe udu, bọkhin, bọkhin. Iye. Ene ro wa. Iye o. Hàn? Bọkhin, bọkhin. Iye. Lawa, lawa, lawa. Bọkhin, bọkhin. Iye. Hàn? Bọkhin. Because last week, this our nosy neighbor, ọ vbe ka tama mwẹ wẹ, wa panic. Una ladian vbe owa. What is the problem? What is it, tama mwẹ, bọkhin? Emwi rhọkpa. Emwi rhọkpa. Okay, wa ikhuo khian? Imina kherhe wa mẹ na. Wo gia van na? Iye, I gha rrie ore sin, I wa rre. Imi na wẹ, imẹ wa tota, ovbi na wa gua mwẹ rrie. Imina nọ, imina. Imina ni, ẹwẹ ne gha rhulẹ khian. Sleeping and walking. Sleepwalking. Sleeping, walking, rhia tae. Vbe a tae? Sleepwalking. Okay, sleepwalking, ẹ nọ, ẹ nọ. Okay, de, a ru imina nọ ni khin, wọ na khin? Iran gha fi sisi ya? I ma yere, I ma. Bọ u ma yere? Iye. Emwi ne ọ wa khu wẹ khian, u ma yere? Iye. Hàn? I ma yere, but I wa, uwẹ miẹn imẹ vbe ore ban. Iye. Ẹ o, imẹ gha khian dee, u wa rhulẹ ladian. Ọ gha mu mẹ, ẹghẹ ne mudia ya gha ghe wẹ, bọkhin? Okay, erriọ ya sunu. I ma, I ma, I ma. Okay, u ma rẹn ne ọ wa sunu. Ẹ o, ẹ o, la o. Ẹ o, kọ, iye. Jesus Christ. What kind of a thing is this one? Iye, ẹ o. Oko mwẹ. Ẹ o. I sure wẹ a do a rrie church kherhe o. Na tama pastor. Okay. Then wẹ ke mi nene imina na. I ma dee, mẹ gba ro e. Iye, ebọ ye mẹ nene emwi wa gban nọ vbe mwẹ na. Ọ sẹ ya sunu ẹ, I na ro e. Mẹ ghi ro e ni nian. I na die uwu owa. Ọ na ye ne egbe wọ mwẹ. Vbe imina? Ẹ o, vbe imina. Ẹni mẹ, ọ na ye ne egbe wa wọ mwẹ. Ọ vbe wa gu imẹ rrie. Imẹ i wa vbe ye. Mẹ ma rẹn ẹghẹ ne imẹ ya, uwẹ, mẹ na rhulẹ ladian banbanna. Ẹ Osanobua. Ẹ o, la ẹgue o. Iye. No, this one is beyond comprehension. What do I do now? Vbe a khian ye vbọ na hẹ yi? Iye. Huh? Ẹ o. Okay, all right, calm down. You know what, eh? I will go and see our pastor. Na gu ẹre guan. No, gu ma vbe ne erhunmwu yọ. Okay. Imina ni, wẹ a miẹn vbọ, oko wa khọn, iran gha fi isi ya, ọ yere ya. I ma ghi yere, I ma yere, eh? Ẹ o, I ma yere, okay. It's all right, there's no problem. I will call the pastor. Ẹghẹ ne ọ ya rrie church, ma bu ya rrie church. Wẹ sẹ. Osanobua mwẹ. Ọ na vbe khin wahala eh. Wẹ sẹ. Huh? So, ene bọka wa vbe te last week, yeah, ọ wa tie mwẹ, ọ wa ladian vbe owa. You know, madam, wetin, madam, wetin? And now this nosy neighbor, ọ vbe suẹn. Huh? Mẹ wa wẹ te ọ nọ gossip. Ọ sẹ mẹ dẹ zẹ yọ he. Ha. Ogie mwẹ na vbe khin. Kọ. Iran tie mwẹ ghẹ, iran tie mwẹ ghẹ, boy na, ọ na wẹ iran do miẹn mwẹ. Ẹ na wẹ mẹ na la die owa. Okay, ya ni gualọ evbare rrie guẹ ni. Wẹ sure? Imẹ vbe uwa, abi ma ye ladian. Mudia nẹ. Are you okay? I dey okay na. Ya de ni na ya khin na, I will dey okay. Ah, I dey okay. Ọmọ, kpaegbe mudia. Ah, I dey okay. Izowe. Why ni Izowe? Then we, Izowe, no, Izowe. Abeg, leave me. Wetin be all this one? Uh-uh. Ọma, wẹ sẹ. Kọ. Evbare uko ni vbe evba ni. Evbare uko ni. Wẹ sẹ. I na vbe khuan emwi na. Heu, abi wa gbe wọn. Iye mwẹ, okpia na te mu mwẹ. Imẹ na biẹ ọghe na do a ye owa ya gbe mwẹ hẹ. Ovbi ọkhan na gbe wọn. Ya de ticket ye Nigeria. Ya yo ni bu ovbi iye mwẹ ne ima gba ya gualọ emwi ne ọ rre vbọ. Iye, abi ọ wa, ọ gbe wọn. I wa yo ẹre ne I wa lovbiẹ. Iye, mẹ ne ọ vbe ni ya kua mwẹ rrie. Iye, ọ gbe mwẹ ni khin vbe aro. Ah, ovbi ọkhan na. Ọ ma kẹkẹ na gha si ọmọ. biẹ uhunmwu hia, a sẹ ọmọ ne egbe na khọ ọmwa. Ne I wa ya kha wo imẹ ne ovbi ọkhan na tie mwẹ sister, egbe ma wẹ egbe ọ khin sẹ kha mwẹ. Hei, Osanobua, okpia na, ọ gha mu mwẹ vbe na ye na, ikpẹ Osanobua. Hei, Osanobua, de ne u gu mwẹ na ghi khin, de ne u gu mwẹ na khin, I do tie ovbi iye mwẹ o. Phone a ring rere mu. Hello. Hey, ovbi iye mwẹ, koyọ, emwi ya ye ẹ? De emwi ya ma? Hey, la wo wo ovbi iye mwẹ, la ọ. I tama wẹ ne I ye, u ma ru ghe emwi kunu a? Ha? A biẹ ye uwa gbe okhian nua? Owe ne ọ ya gbe mẹ. Gu mwẹ ye odọ ghe pastor, la wo wo ovbi iye mwẹ, lahọ. Gu mwẹ ye odọ ghe pastor, u ma ho ne u yo. Ha? La wo wo, lahọ. Do a gu mwẹ vbe nọ, ta wẹ ye vbe kakabọ gu imẹ nọ ẹn, wẹ la wo wo. Wa miẹn etito ghe, etito ghe. Egbe ma ọ khin sẹ kha mwẹ vbe emwa na. Nodẹ na wa vbe ye na, I wa vbiẹ. Wẹ a miẹn vbene a biẹ owa gha ye owẹ gbe okhian nẹ hẹn, vbene ọ gha ye owẹ gbe nẹ hẹn. Lahọ, ọna i ghi ọ gha bọ, ya gha die owa, ya wa rre, ya rre. Ma rẹn, ya rre ovbi iye mwẹ, ya rre vbene ọ ghi ye na, imẹ mwẹ, I ma rẹn ne I ghi ye vbọ, I ma rẹn ne I ghi ye vbọ, ovbi iye mwẹ, I ma rẹn ne I ye. U ghe emwi kunu, wa ta wẹ te I mu ovbi mwẹ a sẹ, egbe ma ọ khin sẹ kha mwẹ, egbe ma ọ khọ mwẹ. Ọ re ye na, imẹ i yo a gbe okhian mwẹ wa. Uwẹ emwi ne I ye obọ mwẹ si nọ, emwi ne I ye obọ mwẹ si, uwẹ. Ah, I ma rẹn de uwẹ ne ọ gu imẹ koko ọmọ ni wẹ ọ koko ẹre ria, I ma rẹn. Ọ wẹ emwi ne I ye obọ mwẹ si nọ. Mẹ a de ticket ya gha die owa, ya gha die owa. Ya die owa, na be owa de te, emwi ne ọ sunu wẹ ne ọ sunu. Erriọ ghi nọ. Erriọ ghi nọ, emwi ne ọ sunu wẹ ne ọ sunu. Gbe ma ọ khin sẹ kha mwẹ, gbe ma ọ khọ mwẹ. Ha? Ọkpa. Ke wọ mwẹ o, I wa rrọọ, ọmọ, ohan gu mwẹ, ọmọ wa yo wẹ ya lọke, lọke jẹ. Ọ wẹ sẹ o, ya yo owa, ya gha rrie owa. Ayi, wẹ ka nọ wẹ ọta vbe dọ. I ka nọ wẹ. I na wẹ dọghe ọbo ne u rhie biẹ owa rrie. The court ne u ya rrie deba, or ọghe prophet ne u rhie rrie. As na u ka nọ mwẹ vbe ẹdẹrriọ, a biẹ owa, I ma rhie rrie ọghe obọ rhọkpa ọghe prophet. I wa love her and I'm ready to even marry her. Ọ wa ma nu. A biẹ owa na wa rhie picture ye, ọ na wa ye owẹ muẹn, ọ na muẹn, ọ na muẹn. I ka nọ wẹ vbe ẹdọ, u na siẹn, u ma rhie ye kẹrọkpa. A biẹ owa na, ọ khian imẹ mwẹ. Ọ khian imẹ mwẹ, ne u da wọn na, ọ yẹn, e khian te rhie picture ye, ne ọ ye owẹ muẹn. Samantha, wẹ mi, wẹ ọ na wa rhie ugbo wẹ, ọ na wa ya mẹ picture ye. Ọnii nọ wẹ ne imẹ ta siẹn, ọ mẹ la wẹ họ. Ne I ta siẹn nia, ọ mẹ la wẹ họ. Ghẹ, I wẹ ne I tama wẹ. I wẹ ne I tama wẹ, ẹmwẹ na khian nẹ. Ọ khian nẹ, Ọ gba wẹ egbe. My sister, wa calm down. Ọ su egbe. Wa calm down, ya gu ẹ guan, ya gu ẹ guan. I will talk to her. Wa calm down. You better do. I will. You better do. I will. All right. Mẹ ne ọghọ mwẹ na ghi khin vbe ọna, ha? Ya khian ru Osanobua, ha? A biẹ ye uwa ne odẹ na na. Ọ gha vbe wa yo ere, vbene I wa ya tota ya ga, ọ vbe wa gua mwẹ rrie. Osanobua mwẹ, ọ wa rhie owẹ, ọ wa gbe mwẹ. Ẹ ya yo wa, I tama ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ wẹ emwi ikun ne ọ ma ọdọ ya mwẹ, Osanobua. Ọ khian mwẹ, iye te makeup. I wa rhie lipstick ye unu ban, I rhulẹ ladian. Ọ gha mwẹ, ọ ma gu mwẹ rhie emwi ya o. Ya rhie ya o, ya bele di oye ne ọ ghi rhie iran. Ya wo khan na re. Ba mi wẹ ne ọ tie mwẹ sister. Osanobua la wo wo, do ya bọ mwẹ. Ne u ya rhie obọ kan ekhọe, di iran ke, de te ọ wẹ, abi ọmwa ghi lo ototọ ẹre ne ọ ghi ru emwi nana, do i lo aro a biẹ ye uwa do ya gbe imẹ. Ọ vbe ke rhie mwẹ, ọ gbe mwẹ rre nẹ. Ọ ghe ne odẹ, ọ ghe mwẹ wa lẹ ladian vbe owa. Osanobua mwẹ, vbe a khian wo na rẹn Osanobua ọba ne ọ mwẹ tohan. Ọ vbe iye mwẹ ma ọnọ ya mwẹ yi. Ọ wẹ te I mu ovbi mwẹ asẹ. Mẹ a vbe a die owa, mẹ vbe tama uwẹ. I tama ruẹ rhunmwuda I zẹ tama ruẹ ne ọ nu ya mwẹ yi. Ye odọ e pastor, ye odọ gualọ oke gha rrie uwu ẹtin. Ugo vbe ekhue gia tọ na ladian. Ọ ma, mẹ a gha die Nigeria, ya do tobọ vbe gualọ emwi ne ọ rre vbọ, do vbe mwẹ, ọ ghi mu mwẹ khian o, ọ ghi mwẹ vbene ọ ghi ru mwẹ hẹ o, mẹ a i miẹn otọ ẹre. Mẹ a miẹn otọ ẹre. Ba mwẹ te biẹ ọmọ ọkpa. Ọ ma. Ẹ na gu iyi na vbe mwẹ, ẹ na gu iyi. Yeah. Ani hin. Hey, my darling o. Bokhian, I mu egbe ne sin. I wẹ ne ima do ladian. Bokhian. Carrot gbe ni, a ke kpare kan na, ni ha tama. I bokhian. Mi rhọkpa, tota. Okay. Ya, wẹ dede ma bu hun, bokhian nẹ. Bokhian ya ma hẹ bu hun. Mẹ hẹ emwi ne uwẹ ta vbe miẹn dee. Emwi ne I ta. Emwi ne ọ wa khin. Okay o. Wẹ vbe kie button, ah, Osanobua. Yes, ya kie, I will pull it. But emwi ne ọ khin ne I wa tama wẹ na, eh? Because ẹdẹ ne I chase wẹ, ne a tama wẹ ne u wa re girlfriend mwẹ. I ma tama wẹ wẹ, I gualọ okhuo ne ọ re virgin. I ma tama wẹ wẹ, I gualọ okhuo ne okpia ma he ka gu guan ẹdẹ. I ma mwẹ ọkpa ne I ya tama wẹ wẹ, I rhie okhuo ne ọ ka biẹ nẹ. Sokpan, I ma, emwi ne ọ si ẹwẹ ne I do mu ẹkpe ro ne imẹ gha gualọ, ọ ma gu mwẹ. Vbene uwẹ ta na, vbene uwẹ ta na, I no understand. I no understand Ẹ na yi balẹ egbe ta. Emwi ne ọ ya mwẹ guan, ọ re wẹ, iran ni zẹ ebo khare wẹ, love do not dwell where suspicion exists. I na suspect wẹ nẹ, What are you suspecting? What are you talking about? Love wẹ. Emwi ọkpa ni ho ni nọ wẹ re. Rhunmwuda wẹ, I ho ni wa họn unu wẹ. Na gu guan, a rhie unu nẹ rhie mwẹ, tama mwẹ. Avbe a biẹ ye uwa. Eh? Iya, de ne uwẹ ha yi vbọ re? Iye, I ma ha, I ma ha. Ẹ o, ẹdẹ ne izegbe izu ẹ yi vbọ wẹ, I nọ wẹ avbe a biẹ ye uwa. Te ẹmwata ma mwẹ, ẹdẹrriọ I ladian vbe lift. I gha hu na gu ọmwa guan. Ẹ i tie mwẹ mummy, ẹ i tie mwẹ mummy. Iye o, eh? Mẹ vbe nọ ta nẹ, a vbe biẹ ye uwa, gu mwẹ guan. A vbe biẹ ye uwa. Oh, darling. Ya tama wẹ. Ovbi mwẹ nọ, a biẹ ye uwa, ovbi mwẹ nọ, ne I biẹ ke a biẹ wẹ ebo. Ovbi mwẹ nọ, ọmọ okhuo. Wọ biẹ, a biẹ ye uwa. Mo biẹ la. Ọmọ uhe wẹ nọ. Mo biẹ, ovbi mwẹ nọ, ovbi mwẹ wa nọ. Ẹhẹn. Emwi na ghọghọ yi na khin na. Dede wẹ ya wẹ oni mẹ vbọ? Mẹ wẹ a rre wẹ ebo nẹ, mẹ so ya wa kha wu momo nẹ, iran dua, iran mwẹ vbe ne iran, egbe ma kue vbe ọkhọ mwẹ kederriọ a dee, ne I kue vbe ya khama nene ovbi mwẹ wẹ, I nọ tie mwẹ sister. Egbe mwẹ, ọ wa solo mwẹ guẹguẹ vbe. Okay, but you wẹ tama ẹn wẹ ne ọ gha tie wẹ sister? Mẹ vbe tama uwẹ wẹ, mẹ ye uwẹ, a rhunmwuda wẹ u mọmọ a. Imẹ, ọni a be emwi ku ni ru, lahọ, ọni a be emwi ku. Mẹ gbe okpia vberriọ ni, Ẹdo wẹ, ẹguavuọn, ọba ghọghọ yi. Uwẹ u mọmọ, okhuo nọ rẹn egbe, u khin, okhuo nọ guẹ ya yin, u khin. Deghẹ u khian vbe a mu ẹkpo mẹ a gualọ yi vbọ yi. Ọma, lahọ, egui, egui, lahọ, lahọ, lahọ. I ma gui. I ma gui, ọkpẹ ne imẹ ghi rẹn wẹ wẹ biẹ biẹ ye uwa. But I wa ho ne I wa họn unu ruẹn kẹkan. So I ma gui, Osa wẹ ẹse, wẹ u vbe mwẹ ọmọ obọ ruẹ. Ọni confirm wẹ uwa gan. Wa ti vbe biẹ ọghe mwẹ, wa vbe biẹ mẹ. Very good. There is no wahala. Kpaegbe, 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 kpaegbe. I love you for whoever you are. Whether wẹ i ya biẹ ye uwa o, ẹ wẹ i ya biẹ ye uwa o, ọvbokhan mwẹ, ọ khian gha khin. I gha vbe sẹ owa, emwi ne a ru vbe egbe okhuo, I ya wa vbe ru nuẹn. A biẹ uwa na kha ni nian, ke ẹdẹ ọkpa ọ vbe khian ovbi mwẹ, I ya vbe a gba ọghe vbene a gba ọghe ọmọ ne ọ ma biẹ. Ẹgui, ẹ worry. Ẹ worry. It's okay, it's okay, it's okay, it's okay. It's okay, it's okay. Don't worry, don't worry. It's okay, don't cry. Don't cry. A wa ta ni nian. A wa yo. A ta ni nian, a i vbe ta dọvbehe. So free your mind. I love you for whoever you are. Thank God. Give me a kiss. That's good. That's good. Okay, let's go. Let's go. Let's go. We do know that these are uncertain times, and as your safety remains at the heart of everything we do, new hygiene and social distancing measures have been introduced on board. We'd like to reassure you that this aircraft has been cleaned and sanitized. Sister! Sister! U ya bọ mwẹ nẹ, ghe mwẹ, I na wẹ tama ọmwa rhọkpa vbe a dee. Ovbi iye mwẹ ma rẹn ghi dee. Ha, I na wẹ sister. Tama wẹ ya, uwọ na gbe kaka, uwọ na gbe. Ẹmwẹ mwẹ, ẹmwẹ mwẹ. I na wẹ a ghi biẹ nẹ, okpia ni lele, ẹ gha rhie mwẹ. Ọ ya mwẹ duẹ, emwi dan kakabọ i wa ru. Ẹ ru. Iyẹn. Ugbe, ugbe, ugbe. Heo, Osanobua. Heo, ọdọ ne ọ khian rhie mwẹ nẹ, ọ ghi ru vbe biẹ nẹ. Ne I ya le, ne I ya le, a tie mwẹ mọ, ẹ i tie mwẹ mummy, ne a tie mwẹ sister. Ọ ya bọ mwẹ, ọ ya bọ mwẹ, ekpia hia ye vberriọ ni, I ma rẹn, I ma rẹn, I ma rẹn. Ugbe, ugbe na na ta. Ide, ide, ukpe, imoto ni ye ya keko de. Ẹ ma biẹ ye uwa iyo. Eyo, I na wẹ I tama uwa, ide. Ẹ o, ẹ wọ mwẹ o. Emwa ni bun ni si ọmọ nia, iran le emwa hẹn wẹ, ẹ a si ọmọ, a ya miẹn ọdagbọn. A ya miẹn ọdagbọn. Ọdọ ne ọ rre, ọ must gualọ wẹ miẹn. Ọghọ ne a mu mẹ ha, te ọ gualọ wẹ miẹn. Vbe a ghi si ọmọ ba na? Ah, sister, ladian la owa. Dọmọ ọkpa ne imẹ khian vbe biẹ vbe na, ne ọ gha vbe do sẹ vbe a biẹ ye uwa. Ewa wẹ kọ, I miss wẹ kakabọ. A ma rẹn sẹ ya do emwi ni do. A ma rẹn sẹ nọ. Wẹ sẹ ovbi mwẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ ovbi mwẹ.